Aki, hebu withdraw. I swear sana uko na umama. Ai, kanisa nĩ vamwe naw'o. Waona mũndũ ũme ũkwĩkala ũu akew'a ayenda ũmanya ũndũ mũndũ mũka ũkua handbag. Ũndũ wĩw'aa. We, ko handbag. Aketha ayenda kwĩw'a ũndũ mũndũ mũka wĩw'aa. Ũndũ mũndũ mũka wĩw'aa. Yes. Sana nĩ kyaũ kĩũkũsumbua? Nini la kusumbua wewe? Ende kana ko wambangi. Uko na umama. Ko wambangi. Mũndũ yeye nĩkwĩkie LGBTQ wewe. Yo kule sana maisha momie watwĩka LGBTQ. Nĩwĩsĩ, mbesa twĩmantha by all means, lakini ti kwĩsĩla kuku. No kũmĩĩsya kĩndũ kyu. Wakima, withdraw, kau kimete. Ati kana. Nati wenda ithini zeki. No kũmĩĩsya olela nati. Ndũkũle. Ndũkũle sidado. Lakini wewe no mũtata nũndũ. Yu nambĩte ũsisya mwĩĩ ũũ wa sitano, ũndũ ũũmĩte yu. Nona ũndũ ũũmĩte, ũko mũndũ ũme naturally ethaa e mũũmũ. Yes. Mũndũ ũme naturally ethaa akaũkĩte. Yeah, nĩkyo kĩtawa masculine. Yu etha sitano kaũkĩte, u mwĩĩ mbene. Yu no mũndũ ũjaribu kwĩsĩla mbĩlĩlo. Kwĩsĩla navu ngalĩko. We. Kĩndũ kyu nĩtakĩta kĩkyũmũ mũno. Ndũlii mazuri. Ũmũthĩ nĩ wa kelĩ, aĩlaĩta ma post Tuesday, eh? Ai, we, nĩ ndoa. We, otherwise, how are you guys? Sisi tuko fiti. Mimi niko fiti. Hakuna otherwise ingine. Paingwa otherwise ingine. Vai otherwise ingine. Paingwa otherwise ingine. Lakini eka nawe mwana mwozo. We, kini mũkũlye kũlyo. Nina question, eh? Okay. Yeah. Nĩsĩ mwĩ kanisa. Yes. Ve kĩndũ kĩtawa tithe. Yeah. Kĩlungu kya ĩkũmi. Kĩlungu kya ĩkũmi. Nĩenda twĩthe twĩ serious. Because nĩ kũlyo yũmũ yĩva. Makũlyo maku monthe twĩthaa twĩ serious. Yeah. Tithe. Yo nĩ kyaũ? Kĩlungu kya ĩkũmi. Kĩlungu kya ĩkũmi. Nĩ kĩlungu kya ĩkũmi. Tithe kĩlungu kya ĩkũmi. Kya kĩla wakwata. Kya kĩla wakwata. Kya mbesa ila wakwata. Yaani, kwa ngelekany'o, etha wakwata 100, 10 ti silingi 10 ti syaku. Ii. Nĩ sya Ngai. Nĩ sya Ngai. Kũlya yĩngĩ. Okay. Number two. Tũnenge vyũ mani vyũ. Tũnenge vyũ, tũnenge vyũ. Tũnenge vyũ, mpaka vyũ. Nelekele va. Kaslim. Yeah. Number two. Tithe yumaw'a kĩ lasima kana nĩ ngenda? Nĩ tithe yu. Tithe nĩ lasima yumwe. Ii, okay. Waĩle kumya. Nĩ lasima yumwe. Yes. Nũndũ nĩ Ngai nĩwĩyĩtĩĩtye, ii, 10%, okay, ya kĩla wakwata. Okay. Lakini mũndũ aumasya na ngenda. Ĩndĩ na waema kumya yu, nĩ command. Nĩwĩsaa kwĩyosea. Nĩ command kuma kwa Ngai. Yosela ona vu, yes, ũkesa kwa, okay, yĩmie kumya. Okay. Yo twasye, mbesa syakwa, kwa ũkwati wakwa kwa bahati nthũku, ii, syesĩla kwa namba ya pastor. Tiw'o? Ĩĩ. Ĩĩ. Pastor ena watho wa kwĩtilĩla tithe atanamba kũndũmĩa. Mbesa syo mbesa syavika kwa pastor. Mbesa syavika kwa pastor. Ndwĩthukĩĩsye nũkĩte vau. Mbesa syakwa syesĩla kũla kwĩ namba ya pastor ya simũ, tiw'o? Ĩĩ. Pastor ena watho wa kwamba kũtila tithe. Syavika, syamũvika ngiata. Ĩĩ. No mweteela ndwĩthukĩĩsye ĩkũlyo yakwa. Ĩngĩ ndũkala hatange. Ndomanya we. Nĩ sya kyaũ syo mbesa ila syesĩla kwa pastor? Nĩ mũsaala kana ĩ kyaũ? Issue nĩ atĩ, ve harambee ĩneekiwe Tana River ya member wa church. Ĩĩ. Na eekiwa harambee. Twĩsĩ mbesa syĩsĩlaa kwa treasurer. Ĩĩ. Na pastor athi kũla kwĩ treasurer, amwĩa atile tithe katika mbesa isu sya harambee. Harambee ya mũndũ. Harambee ya mũndũ. Atile tithe katika mbesa isu sya harambee, ambe ũtũmĩa pastor. Nĩ kenda ila anengwe balance. Ila syũtiala, ĩĩ, inewe member ũsu nũndũ anaĩvĩa hospital bill. That is wrong. That is wrong. Kĩndũ kya mbee. Member ũsu aĩle kwĩtha ananengiwe mbesa syake syonthe. Anewa mbesa syake syonthe. Akaamũa nũkumĩsya Ngai kĩlungu kya ĩkũmi, kana ndaumĩsya kĩlungu kya ĩkũmi. Okay. Ngewa ĩsu Stano nĩ kũelesya stopper. Ti ya mbee kwĩkĩka, kana ya kelĩ. Na mũno mũno nĩyĩkĩkaa makanisanĩ ma kuma town. Ũkathi ũkethĩa kwa ngelekany'o etha mũndũ ena kyathi, wĩna pre-wedding. Yeah. Kana wĩ ona kyathi, o kyathi wĩna kyo. Na mwasangĩwa. Etha nĩ mwasangĩa, etha tũsangĩa stopper. Twakumĩsya yu, makamba ũtila. Makamba ũtila kĩlungu kya ĩkũmi. Nĩmatilaa. Is it right? It is not right. Nĩmatilaa. Na ti ũsio, by the way. Ti right. Nũndũ mbee kĩndũ kya mbee mũndũ ũmwe mũsangĩe amũmũtethye. Yes. Ĩkũlyo yakwa ĩ, nĩmanzũngĩa. Ti right. Yes, ti ũsio. Ĩvukunĩ ya Malaki, kĩlungu kya 3 na mũsoa wa 7, yatĩtye atĩĩ, kuma mĩthenya ya aaĩthe menyu, nĩmweelelũkile kuma motw'ĩonĩ makwa, na mũyaamasũvĩa. Nzyokeai, nakwa ngamũsyokea, easya ũu Yeova wa nguthu. Ĩndĩ inyw'ĩ mwĩkũlya, twĩsyoka ũndũnĩ wĩva? Nĩkasĩte vandũ kavĩtie. Mũndũ akamũyĩa Ngai. Ũsu nĩ mũsoa wa 8. Mũndũ akamũyĩa Ngai. Yeah. Ĩndĩ nĩmũmbũyĩaa. Ĩndĩ mwĩkũlya, tũkũyĩe ũndũnĩ wĩva? Nĩ ilungunĩ sya ĩkũmi na nthembo. Na nthembo. Ilungunĩ sya ĩkũmi na nthembo. Stano ũmũnthĩ ũsu ũkeka harambee kanisanĩ. Pastor ndena right ya kũtila mbesa syaku. Lakini nĩwaĩlĩte kwĩtwa ũkekalw'a nthĩ ta mwene kyathĩ. Ũkanengane. Ũkatavw'a kana nĩwaĩlĩte kumya kĩlungu kya ĩkũmi na ũinengane. Ai, nĩ mũnzũngĩie. Nĩwatetheka sana. Ĩkũlyo yakwa yĩyo. Kĩlungu kya ĩkũmi nĩ kwasya nũkũendeea na kumya. Kĩlungu kya ĩkũmi na nthembo. Na nthembo. Yeah. Isu Ngai nĩwĩyĩtĩĩtye Mbivilianĩ nĩweew'a. Kĩlungunĩ kya ĩkũmi na nthembo. Na vau nĩvo tũyĩaa Ngai. Na ve kĩndũ kĩmwe nataviwe na na confuseka. Ve mũndũ ambĩie kana wakwata kĩndũ, ũtanamba ũtũmĩa anything from that amount, Yeah. waĩle kwamba kumĩsya Ngai. Ti ati wamba ũtũmĩa nĩ kenda wĩse kumĩsya Ngai. Is that right? Ona ti, sana ũmũnthĩ ũsu ngaũnenge 1000. Waĩle kwamba kumya 100. Ĩĩ, ũkaiyote. Ya kĩlungu kya ĩkũmi. Ndambĩte kũthi kũya lunch. Ũtambĩte, avana, nenge yu no, isu na uyatwĩka ũkombo. Ĩngĩ na yu no kathi kanisanĩ o wa Juma. Bas, yes. Yes, yeah. We moya mpaka wa Juma. Lakini etha wĩna paybill ya kanisa, unaweza tuma. No, no, ĩĩ, no ũtũme kanisanĩ. Okay. Kĩla kĩndũ wakwata. Yes. Kĩla kĩndũ wakwata. Ĩkũmi. Ĩkũmi. Ĩũlũ wa kĩu. Ĩũlũ wa kĩu wakwata. Yes. Kĩthĩaa kĩ kya Ngai. Na ĩw'o kĩtumi. Nĩ mũnzũngĩie ona ndisi mwende. Nĩ mũnzũngĩie. We nĩwaelewa, lakini labda ve mwĩthukĩĩsya ũtanaelewa. Na nĩw'o kĩtumi ona ũsyao wa mbee waĩlĩte ũtwawe kanisanĩ. Yes, I know that. Ĩla waĩma ta yu tweteelete mbua. Yes. Andũ nĩ mokaa makavanda mbemba, mavanda mboso, mavanda nthoko. Kĩndũ kĩla kĩĩsawa mbee mũũndanĩ nĩ nyũnyi. Tĩtaĩte mboso, tĩtaĩte mbemba, tĩthaa taĩe nyũnyi. Ũtambĩte kũya nyũnyi isu, waĩle kwamba kwova ũkatwae kanisanĩ. Yes. Mboso syooka the same, mbemba syooka the, ndengũ the same. Okay. Nĩw'a kwongela stopper. Yes. Na ũsyao wa mbee ti nyũnyi syoka. Yeah. Mbũi no isyaa na ng'ombe no isyaa. Mbũi no isyaa na ng'ombe no isyaa. Kwoou ũsyao wa mbee wetei. Ai. Ng'ombe yasyaa andũ makamanya. Ũsyao wa mbee. Matters sports. Ũsyao wa mbee. Matters sports. Mbũi yasyaa katenga katwawe kanisanĩ. Mbũi syĩsawa no inyũnyi. Nyũnyi isu mwatwae kanisanĩ syĩsawa no inyũnyi. Nyũnyi isu syendaa ikakũanw'a. No sikũanw'e ikatw'ĩka mbesa, ikatw'ĩka nthembo. Yes. Mũndũ ũngĩ akenũka asyo. No, na ila twĩ kanisanĩ, tũitewa. Ĩĩ. Ila sikakũanw'a. Okay, Matters Sports. Eldoret weekend ĩno nĩ party after party. Yep. Party after party. Are we partying? Party after party. Tuna party. Courtesy of Eliud Kipchoge. Na nesa ng'a mũno Mũkenya ũmwe aikwatany'a nthĩ ya Kenya e weka. Yeah. Lakini anasiasa aingĩ mayĩemanie ũkwatany'a Kenya. Maikitanange Kenya. Maikitananga. Lakini Kipchoge nũtũkwatanisye. Yeah. Nye nĩ Mũkamba. Lakini najivunia kuwa Mkenya nũndũ wa Kipchoge. Yes. Eliud Kipchoge. By the way, asu andũ ala twaĩlĩte kwĩtha tũi celebrate vaa Kenya. Yeah, those are our heroes. Nonsense. Nonsense ingĩ tũiniona tũitinde ũkathĩwa kũĩ sya mana. Ino nonsense. Tũtavw'e mũndũ ũkũtwĩka kĩndũ. Yani, ũkũnenga Kenya ndaĩa. Kĩvendela ikekata. Ĩthikĩĩsye, ĩthikĩĩsye. Kenya ĩkakwata ndaĩa. Nĩngũlikana kũkomitete ũmwe katika mathaũ ma World Athletics. Waisye paingwa national anthem yĩsĩkie ta ya in the world. Ta ya Kenya. Ta ya Kenya. Which is true. Vai mũndũ ũtamba ona kũ inya tu maisiĩsĩ. Lakini mesi the rhythm. Makesi nesa. Ti, ti, courtesy. Ti, ti, athaũki maitũ, especially ma kũsemba. Ma kũsemba. Ma kũsemba. Yeah. Na twinene ĩũlũ wa athaũki maitũ ma kũsemba, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vena mechi ya ũsima ũthei wa kũthaũka mathaũ ma World Cup, ngalĩkonĩ ya eĩtu. Kũĩ nĩ eĩtu maitũ Harambee Starlets. Mwendo wa saa 9 ũmũnthĩ wa kĩwanzanĩ kya Nyayo Stadium. Yeah. Metha ĩndĩ maithaũka na timu wa nthĩ ya Cameroon. Wasya nĩ World Cup. Mesima mwana wa kũthaũka mathaũ ma World Cup. Mwana Chengo. Na AFCON qualification sya 2024. Okay. Yes. Na pena thĩna mũnene, ũkailosya kĩwanza ũndekebwa, kĩyĩneki. Kĩtumi nĩkĩ kũneekiwe crusade ĩmwe vau nene piũ. Ĩĩ. Wethĩa nĩnasaniw'a ĩndĩ facilities sitũ sya mathaũ, iwanza sitũ ila sya mathaũ, ko itw'ĩkĩthiw'e makanisa. Ĩĩ, no sisi ti ũtũmĩa waona kĩwanza kya either Chelsea, Arsenal, yani kĩkwĩkiwa crusade, yani kĩmbanĩki. Ũkaĩlya kuwa o yu nenda kanthei. My friend, this Lakini kĩina ilio ũwa na crusade ĩte. Aye, kĩina ilio mwa manager. Let me cut you short. This is a third world. Kenya twĩ third world. Third world. Ndũkatũlinganishe. Ndũkatũlinganishe kana nthĩ ya Kenya. Lilikana kana nthĩ ya Kenya nĩkwenda kũhost mathaũ ma CAF. Yeah. Nthĩ ya Kenya. Na kethĩwa i facilities ila twĩna, na kĩwanza kĩla twĩnakyo kĩseango nĩ kya Nyayo na Kasarani, vai kĩngĩ. Na yu etha kĩla twĩnakyo tũyĩũsũvĩa ĩ. Ũkwata mwana wa kwalany'a mathaũ mũthemba tosu. Ukweli nĩ kana yu, kĩndũ kya mbee, paa Kenya, mathaũ mayaĩsotekewa serious. Nũndũ ona waisya iwanza sitũ, yeah, ona itekĩĩtwe crusade. Ĩĩ. Ale asyo, ti ĩla syaĩlĩte kwĩthĩa. Yeah. Kĩndũ kya kelĩ, ĩĩ, Kenya i facility twĩ nasyo mũno. Na ĩvo kĩtumi wonaa ona mĩkutano ĩya mĩnene ya siasa, ta ĩla kwĩna inauguration ĩkwĩkwa ya president, yĩkawa iwanzanĩ sitũ sya mĩvĩla. Yes. Syĩkawa oku. Nũndũ nokyo twĩ nakyo. Tĩtũmĩaa o kavila kala ke vakuvĩ kũwaa katoni. Yeah. Alafu, lakini pia onayo silikalĩ yitũ nĩyaĩlĩte kwĩthĩa onayo ya, kwani we wĩsĩ Kenya yĩna itheka siana ta idol. Mbingĩ vyũ. Syaĩlĩte o kũseũvw'a sikatũmĩkaa syĩndũnĩ sya mũthemba ũsu. Ũkethĩa ethĩwa vena mĩkutano ya makanisa ta ĩsu, no makomboethw'e kĩwanza kĩkatũmĩka. Ona ĩla syĩtwa vaa Uhuru Gardens. Mũkutano ũkekwa kana Uhuru Park. Onekana novo wa itheka kana kyaũ. Twĩna iwanza ingĩ nziangango. Yeah. Pe Moi Stadium ya Kisumu. Yeah. Nĩmaĩle kũseũvya. Yeah. Pe Kinoru Stadium ya Meru, nĩmaĩle kũseũvya. Pe Kenyatta Stadium ya Masaku, yeah, nĩmaĩle kũseũvya. Pe Unoa yitũ. Ya wote. No, na the meaning of the word stadium ũkayavĩndũkie nye. Mwambie weta. Tambi, tambi, Unoa. Mwambie weta yũlũ wa Kitui Stadium. Twĩthaa inotheesya mwĩthaa mwambie ananga meaning ya the word stadium. Nĩsĩ. Na kĩla kyanange nĩ mũvĩa wa mathaũ. Nĩ kĩndũ kĩtawa corruption. Yeah. Na nũnonie ũminista Babu na Mwamba. Yeah. Athienda kwĩtetea vaaya mbungeni kumana na ũndũ ũnatreatia athaũki. Yani ũkĩthĩa kwa ngelekany'o ta Eliud Kipchoge. Aumĩte ũnenge nthĩ ya Kenya kĩvendela kyũkĩlĩte. Yeah. Minista wa mathaũ Kenya, ndona mwana wa mũthaũ. Ai, wa ũthiĩ mũthaki kĩwanzani. Kĩwanzani kya Can you imagine? What is that? Nake mũndũ ũsu ũkĩte akwete kĩvendela. Yeah. Nĩ kwa Kenya twenda okĩte president akuĩte Kenya. Imagine. Okĩte akuĩte Kenya, aumĩte inguma nza. Yes. Aetete. Anyway. Lilikana ũndũ manatreatie coach wa Harambee Stars. Asindĩte Qatar. Yeah. Kwanza mamba kwasya contract yake yo na ona ĩsikeliva. Anyway, Mũkamba asya mwathani nde nguma kwoo. Na nde nguma by the way. Na nĩw'o. Nĩw'o, mwathani nde nguma kwoo. Nĩw'o. Na kwĩna mathaũ maendee isionĩ sya ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ. Mathaũ mekwĩtwa ma ligi mashinani, bolo mtaani. Yeah. Mathaũ mekwĩtwa mayambĩĩa. Kwoou ĩndĩ timu syendee na kwĩyĩandĩkĩthya. Kwoou ĩla kwĩna timu syendee na ũthaũka isionĩ sya ndũanĩ, make sure kana nĩwakwatĩanĩa na ovisa ũla ũngũmĩte mathaũ kĩsionĩ kya kwaku, nĩ kenda ũandĩkĩthye timu ũthaũke mathaũ ma ligi mashinani bolo mtaani. Tũnonie mathaũ asu, mũno mũno mathaũnĩ ma chisa, tũnonie ũndũ manatethya. nĩmatethisye talents sya amũika maitũ ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ. No nĩ timu wa Matiliko. Ĩĩ. Ũyuma ũyenda mpaka nationals. Kĩtumi nĩkĩ manatetheeiwe mũno nĩ mathaũ asu ma ligi mashinani, bolo mtaani. Na kavindanĩ ka ũkwona ĩndĩ sukulu sivingwa ĩvinda yĩasa, nĩmeũtethya mũno mũika witũ, yeah, kwema kwĩlikany'a sinũ. At least wĩthĩe wĩ busy ve na ũndũ ũkwĩka. Yes. Ni ligi mashinani? Bolo mtaani. Ligi mashinani? Sano. Hiyo. Wendo ikiona nĩ hiyo. Ligi mashinani? Boro.